Oce, so dwi'n... Helo? Mae'n gwrs dwi'n neb yn gwylio fi, dwi'n meddwl sy'n neb yn gwylio fi, cos dwi'n dweud i neb yn dan y stream ma, ond... Ie, dwi'n wedi testio streamio'n VR. So, os ydych chi'n gofyn sbio lawr o fanna, mae gen fi chat o fanna. Ydych chi'n gweld y chat, o dwi'n gweld y chat o fanna. Dwi be, tam hynna'n digwydd e, dwi am wneud. Yna. Codi fo. Oh shit, no. No! Ah, dwi'n ffwcking o'n e. Oh, no. No, fel dwi eisiau fo. Ideal. So. O, fel o. Beithio. Yn di effi fi fyny mwy do. So os di rhywun yn y chat, swn i yn gwerthfawrogi yn fawr iawn. Chi jyst dweud beth yn y chat. Mae gen i fi chat efo yna, ydych chi'n gweld o. Sign-wise, dwi eisiau mwy o'n byd, really. Os chi jyst dweud fi. Os di'r sign yn iawn. Ie, really, beth dwi'n gwneud ydi gwasiad hwn yn ôl. A gos dy stream gallu ddal fyny fi. Ei, Captain Multimeter, ydych chi'n iawn? Ei, do be... Waaah! Lle dwi eisiau symud yr... Ie, dwi'n streamio fel arfer, mae gyda fi 2 sgrin. A mae'n... So... Ti'n gallu gweld OBS. Ond dwi'n awyddus i streamio mwy o VR. Helo, Dyfad, ti'n iawn? Hwn bron yr un mor realistic a Mario Kart. O, ffasta. Fyddai'n nid ambell thing gwahanol sydd y stream. Be dwi'n poeni mwy amdano ydi bod dwi'n dallan o'r VR a fewn i sgrin normal. Sut mae hynny'n mynd i ffwcio stream i fyny. Dwi wedi gwneud executive decision o ddim cael camera yna fi. Ta dwi'n VR. O, come on. Un beth dwi wedi sylwi ydi da ddim mor hawdd siarad fo'r chat tra ti'n streamio. Ond as long as mae llais fi Second. As long as mae llais fi yn torri ar draws yr swn yr injan. That's yn bwysig.
Lle na i ras efo AI yn munud. Dwi'n mynd fancy... Third. Fourth. Dwi'n mynd fancy ni ras heno. Ond, o'n i'n poeni fysa'r OBS yn effio fyny gêm. Which do ddim. Wyll awed. Dwi'n gof... O no. E.T. di'r sweet spot. Ti'n di'r faes yn ymwneud. Mae tynnu bod dim trwy VR yn stressful as hell. So dwi'n gwybod... Oh my god, it was... Lle mae met fi? Ti'n neud? Reit yn uwch na'r injan reit muted. Oce. Ie, ni dweud volume. Lle mae... Gwy... Okay, so generate muted. Oh, spotter in this. Okay, well there. Spotter there. In generate muted. Dwi'n mynd got dechrau bach. Dwi'n mysio fach hych chael neu fydd yn gweiddi'n hyn, so... Spotter i tach... Spotter bach. Level that done. Un lap arall o hwn wedyn ei... Dwi'n mynd yn neud AI race, dwi'n meddwl. Ei, pan di mirrors yw'n gweithio? No, fewn. Oh, crap, no! Bydd hyn! No. Slow detail. Limit, na. Bydd y pwynt gael limit it. So mae headset fi'n gallu fyny at 80. So, hwnna de. Ultra detail. No way, mate. High detail. Mae lot o crap yma dwi ddim angen. Ie, virtual mirror, ie. Dwi'n rhedeg virtual mirror pan dwi'n neud, rei... O? Virtual mirror off am rwan. Short out his arms. Dwi'n eisiau two pass. Pan dwi'n eisiau high quality trees? Oh my god. Okay. Particles, cars. Dwi'n bothered am hwnna. The event. Low detail. Tick of the trade. Tick. Oh, sbia. Come on. Bydd ydy, pan ti'n mynd mor fast atho fi, ti'n misio... So, mae hwn yn car newid yn iRacing hefyd. So,
Okay. Really iRacing actually. Mainly, y rheswm mwyaf dwi eisiau gwneud fwy o rheswm yma. Just car, Formula Ford. Formula 4, sorry. Dwi'n meddwl yn gweld car, pwy di, really? Mae gynnu fi, gynnu fi made-up story, da. Lle dwi'n, plucky, up-and-coming driver. A hefyd... Tias o'n mawr. Ah! Mama? Have a second. Os dwi'n slo, de... Dwi actually efo racing gloves go iawn. Dwi ddim yn gwisgo hyn o bryd. O, Temrys! Iawn, rhaid i un lap iawn cyn mynd. Ella ddo ddim yn syniad da fod i'n drifo'r car yma am y tro cynta wrth streamio. Ond, ie. Nath o taro fi fod dwi ddim yn iwsio hwn digon. So... O, eto. Dwi wedi dysgu di, mae streamio'n VR yn ffocin anodd. Oh my god, there is. No, dwi wedi ffwcio fama fyny bob tro, do. Wow, I'm losing that shit.
Dwi'n gyrru message fi tan yn hynna fan. No! Diolch, Captain Multimeter. Hwna oedd y peth mainly dwi eisiau gwneud heddiw. Cael y sign yn iawn. Cos dwi'n methu sbio ar OBS. Yn reit, rhwystredig. Ie. Dim fel at neud hwnna, o gwbl. Ocê. Joio'r car yma de, hefyd dweud. On the third. Oce, dwi'n mynd i ddweud beth trac gwahanol. Oes, dan gynnu fi steering wheel. Gynnu fi gears o dim. Alla i tynnu llun yno fo. Dwi'n no way yn mynd i... So, be arall dwi eisiau gwybod wan ydy... Be... Wow. Be ydych chi'n... So dwi'n mynd i'n quit yma wan. Bang. So dwi'n gobeithio wan, ydych chi yn gweld... Ydych chi'n gweld iRacing fi? Hynny ydych chi fod i weld wan. Gobeithio. Dwi'n rili gobeithio ydych chi'n gwachod iRacing fi, cos... No, no, no. Diolch ar de. Oce, so... So hyn di set-up fi. Ideal. So... Dwi'n mynd... Dwi'n mynd fan... Mae gen i fan hefyd. Fydd yn diddorol i weld os di'r microphone yn pigo'r fan ma fyny. Be ti'n dysgu yn cyflym iawn efo VR ydy... Bob dim yn blyncyn chwslyd as heck. Iawn, oce, dwi'n ôl. So... Ydw i'n mynd i droi ras go iawn, de? Ta ydw i'n mynd i ras AI? Ydw i'n mynd i rasio byn humans? Ta ydw i jyst yn mynd i... Dwi'n yn gwybod beth wneud. Dwi'n yn gwybod be i wneud efo'n hyn. Dwi'n mynd i wneud un ras go iawn. Be lle dwi wedi dreifio blaen. Iawn. Street Sock. Dwi yn poeni chdig bach efo hyn, cos fydd hwn llawn Americans o'n. Ond mi fydd o'n test da
Dwi eisiau neud o yn yr Oculus, dech o. So bach o NASCAR. Diolch plan wan. O, dwi'n lle oed. Sy'n o'r sain. Mae maws fi. Dwi'n cael dilyn maws fi. Fewn yn ni. Fewn yn ni. Iawn. Format iRacing ydy ti'n registro yn ei ras go iawn. So ti'n mynd i mewn i practice session tan mae ras yn barod. Ti'n cael 2-lap qualifying a wedyn mae ras wedyn. So mae'n proses. Mae bob ras session tua awr. Lle mae ras yn 20 munud, so mae'n lot o disgwyl. So mae gynnu fi gearstick ar gyfer hwn. Dwi'n all about immersion. Dwi heb di rasio hwn ers tua 3 mis, so dwi'n dychmygu fydd hwn yn mynd yn awful i fan. Ond... O, gearstick fi! Okay. Push the talk. Ah, swear. Iawn. So, ia, gearstick hwnna. Iawn, hwn yn pobol go iawn wan. Sy'n, ah, shit. Dwi'n mynd i actually cael practice i fewn. Dwi'n meddwl dwi'n cael practice i fewn. Oh, dirt, di hwn! Shit! Dwi'n rioed yn neud dirt o blaen. O, ti'n gwybod, na. Dwi'n no way yn... Na dw. Off, o we. Off hwn. Off reid handi. Quit, o ma, reid handi. Na. Sbigor yn iawn do? Na, rookie dirt, lisbia. So slai, withdraw hwnna. O ma, rwan. Crap, fydd y ras yn bigo fyny fan. Lime Rock. Ydw i'n cofio sydd wedi dreifio Lime Rock? Be? Let's have a look. Dwi ddim yn quitter, dwi ddim yn dirt oval racer do bedden, okay? Dwi ddim, I don't do that type of racing. Ond ie, dwi'n quitter. Dwi'n dychmygu fydd hwn ddim yn mynd llawer gwell chwaith. So, gwir amdani ydy, dwi heb di chwarae iRacing ers tua 10 wsos, os dwi'n hollol onast. A mae'n costio 8 pint y mis. So, a mae ceir yn tua $12 yr un. Yndw Captain Multimeter. Car fi'n lan, bod to. Clean driving, clean driver. Iawn, Formula V. Mae'r Formula V series yn well known am crashes. So, plan fi ydi, dwi'n meddwl fyddai on the pace rwan, cos dwi heb di wneud y track yma.
Dwi'n swnio'n sad o'n. Mae iRacing yn dibynnol arna chdi yn gwybod y stwff. 8 bint y mis yn di. Neu, ges i £95 am y flwyddyn, sy'n bergan, sy'n uffar y bergan. So, ond hynna ddim yn cyfri'r ceir a tracks. Mae'r tracks yn $14.95, not including tax. A mae'r ceir yn $11.90, not including tax. So... Dwi'n mynd cwad spotter fi, dwi'n bach yn pryderus am hynna. Spotter. Chat. Enable voice chat, oce. Iawn, dwi angen bach o glaps yn hwn. Oce, dwi'n mynd. So, mae hyn yn pobl go iawn, so... 101. No way. 101. So, fel ydych chi'n gweld, mae yna... So, just practice session di hwn. Dwi'n meddwl fyddai'n y bottom, cos dwi'n si ddim neu'r season dwytha. So, 101, fyddai'n no way 101. Ti'n gyfeld. Gwniol, dia? Gym i anime, Slow down. You got a penalty for cutting the cord. Shh. No penalty. Gar fi allan o'ch cyn car. Dwi am wneud... Paid o judge fi, hwn yn practice session. Practice session di hwn. Virtual, neutral. Oh, mae ffopin... Ow! Okay, mae'r chats ma yn mynd i fod yn... Oce, dwi'n res. Oce, nes yn bwysig. Mic check. Mic check. Mic... Di bwtw fi yn gweithio. The fuck? Mic check. Loud and clear. Yes! Mic fi'n gweithio. Okay. Oh my god, qualifying for your race! For fuck's sakes. Iawn. Dwi di neud hanner. Dwi di neud... So, hynna mae'n ta practice dwi'n cael i'r ras yma. Fydd hyn yn... Oh, fuck. No. Oh, no. Fel arfer, ti eisiau rhyw 20 munud o test practice i gwybod y trac. Gwniol. Oeddech chi'n clywed y boi yn dweud oedd yn clywed fi, wan? Gweithio ydych chi?
Dwi'n gael pethau weithiau, bod dwi'n... Dwi'n gwisgo VR headset ben yn hyn yn tu fan. Sa rhywun gallu bod yn tu fi fan. For all I know, mae'n rhywun troedfedd o flaen fi efo cyllell. Dwi'n clem. Dyna un lap i fi. Un lap i fi, let's go. Third dwad. Dwi ddim yn mynd i survive ar. Oh my god, dim ys. Gonna flat out, let's have a go. Oh, fuck. Slow car ahead. You got a slow car on the left. Car stop on the left. Go right. Okay, di hwn yn flat out, let's have a look. Okay, so dwi'n... Fyddai'n back of the grid, de, ben dant, de. Okay, di hwn yn second. Oes na lle yn third? You got a slow car on the right. Oh my god! Oh my god! No! So... I lefel fi o rasio fyma, sef fatha rookie, bottom of the barrel stuff, name of the game ydi dreifio'n saff ac yn slow. Oh my god, 40 FPS. 70. Rhywbeth y rang yma, ge. Dynamic objects, self-shadowing. Pwy'n am self-shadowing. So yma. Sky clouds, okay, low. Particles, okay. High. Low. Low. Cars high. Dwi'n safio hwnna da. Okay. Shader quality, this gall. Oh. Height, oh my god, sbio hein. Dych chi fel, dwi'n cael neud allan o. HDR, sgwym HDR. Yeah, done. Okay. Iawn, dwi'n cael un warm-up lap. A dwi'n cael un mini gan dwi'n gyda llaw. Gyda fi racing gloves. Ella rhai fi, dwi'n cael frame rate yna. 50. Okay. Getting heat in these tyres, I think dweud that. Like a full pant. No way we're going to flat out a fourth on top of it. No way. Okay. Okay. You want the flat out? Oh god, Navi. No, survive your ass at the name of the game. Green. No, lower third, I hope. Okay, here comes your first time lap. Feddwl fewn allan.
O, ni'n gwmpas yn y gwyd! Oce, mae gennym fi un chance arall. Ah, fuck off, lost control. God. Yn uffernol yr ysdi. Ond, tric ydi aros o. Na, dim driver assist, no way. Dwi'n gwybod beth ffoc di lein o fanna. Dio dim yn hyn, dwi'n gwybod. Reit o fanna da, reit o fanna. O, Emrys bach, beth di hyn? No Man's Land. Tempted i ddal hwn. Fel a. Start. So lot o pŵar yn y Formula V's ma, so ti'n gyrra os ti'n neud cock-up fath o dwi'n neud. Ti'n fucked. Checkered flag, checkered flag. Dwi'n just symud y shit yma i gyd hefyd. Mae bob dim yn y lle wrong. Ti'n mod wedi dall fanna de? Hwn yn third, fourth. Ah, be di fucking speed limit on? A fucking thing yn reit o flaen, no? Pit boxing, 10. 5. 3. 2. 1. Right here. Shit. Iawn, dwi'n meddwl bod hwn yn shit show. Lle nes I qualifio? Wow, what? Faint o shit di hein ta? Faint o shit di hein? Three seconds. T'w gwybod beth dwi'n fanna? Oce, iawn. Minigar. Mae'r FPS yn bygw I chdi bach, allan o fo. Iawn, so... Ia, yn ollol. Ei, do'n gyd yn shit o yma. Dwi'n looking at a shit... Oce, hefi... Mic check. Gotcha, King. Gotcha. Yes, got me, King. Na, hyn yn competent racers, do beth then. Hyn yn competent.
Beth ydy do, os dwi'n shit de, faint o scary di pobl tu ôl fi ta? Iawn, plan fi di just survive your ass. Ydy plan fi. Sbyn fi'n stolio fan iawn. Sbyn fi'n fucking stolio. Green, green, green. Oh, gears, man! Okay, I'm gonna buy it. Iawn, dwi'n mynd fucking full blown. Car on your left. Clear on the left. Ah, mae'n clear on the left a lit yn y lle gweitha. Ddim yn ysbynesi. Oh my god, bydd rasys ma. Whoa! Oh, nes i weld y boi na! Ah, for fuck's sakes! Ein drwad. Ola! Dwi fucking ola! Iawn, oce, go beth neud o ola. Ond i reit da fan'na, nhw'n ni'n poeni gormod am y boen ar y dde. Iawn, mae rhywbeth ddim yn iawn efo set-up gears fi de. Iawn, ddylai fi gallu dal fyny llon llaw e hein. Os di qualifying rhywbeth. Car stop there. Whoa, beth sy'n yma? Go right. Whoa! Whoa! Go left. Oce, at least eisiau dodjo hwnna. O, fi sy'n shit ar y throttle fan'na. Dwi eisiau symud bod dim rownd. Ta beth dwi'n... Car stopped ahead. Pob yn crasio! Go left. Oh my god, am lle ti di bod. Okay, so mae pob yn strygl. Wow! Mae'n dwi'n di pits. Pob yn y pits. You got a slow car on the right. Go left. Mae'n gada fi drwad. Ech fawr. Mae hyn yn snappy, e. Okay. So, mae pobl sy'n glas yn lapped cars. So, basically, rhain sy'n cael crash. Stick. Okay, just ffindio rhythm y pace. Hyn ddim yn ceir anodd i ddreifio. Mae'n gwybod beth i'n lein yma. Ges o'n pwynt i fod yn coci wan. Dwi'n... So, yn iRacing ti'n hel security rank. Safety rating dwi'n tylid. Security rank. So, yn y racist shit yma, beth ti eisiau gwneud ydy hel hwnnw. So, ti'n cael hyn o'r rasio yn lan ac yn shit. So...
Ie, mae boi o flaen fi efo lot mwy o pes na fi. Cwestiwn ydy pobl tôl fi'n mynd i ddod fyny fi. Yn rhaid slo ar hyn o bryd. So yna 6 munud o ras ar ôl. So... So ti'n ar top fyna, dwi'n meddwl 10 minutes race di wan. So jyst i sgol pa bynnag faint o laps ti'n gallu neud o'n 10 munud i rili. O ia, mae just af lampina sbio mynd tynnu wrtho fi. Dwi ddim yn mynd i ddal neb heddiw da. Right behind you, Ippin. Oh, fuck. Whoa. Dwi'n meddwl wrth na hyn dwi'n... Mae o'n munud go bach cociness ti'n ffucked de. Shit, your space at the top to the... Yeah, so... Y trick efo rhasys beginners ma ydi cadw allan o twbl, basically. So, really, o spin fi fama bach o blessing in disguise, cos 110% swn i yn y fucking pile-up na. Ac y stretch wedyn de. Ond, dwi'n gwybod sy'n hyn, dwi'n gwneud y peth iawn o fama do. Ia, sy'n ebto yn dal y fyny o fi, sy'n mynd ar rhywbeth. Pes fi dal yn awful do. Trail braking around. Mae'n o bach yn jumpy wrth wneud wrth streamio'r gem yna. Mae'n o bach yn... Oce, let's go i rodd o'r ras rwan. Tri munud ar ôl. Sy'n 3 laps o'n i'n dweud. So incident count na ar y gwylio'r chwith dwi'n poeni amdano rwan. Dwi eisiau hwnna mor isel. Siwr dwi'n fama rong, ond dwi'n dweud saff o. Chai fi ddweud, mae'r voice chats reit neis heddiw. Fel arfer mae yna lot o rhegi a gweiddi yn efo. Dwi'n convinced i can third i ataf hwn.
na fo, sbia. So, y boi na yn y coch, fod i'r race leader ar hyn o bryd. A mae o yn fflio. O, na di 27.5 Oce, mae'n hynny. One o 3, a dwi'n gwella'r laps, da. Fel, previous race winner yn y fformula yma. Dwi'n hapus dyn nôl yn da. Thank you, Lucy. Mae hwnna'n cost amser i fi da. So... Fucking lap down, man. It's a shame on you. Mae'n gweud am yma. Car stop on the left. Oce, paid a ffwcio fi drosod wan. Please, paid a ffwcio fi drosod, jyst gaf fi drwad. You guys don't go down into second for that S-bit, do you? O, mae boi yma bo man. Gaf fi drwad, gaf fi drwad. Side. Clear. Thanks. Ha, esben mae hwn yn siarad amdan. Dwi third, y fourth oedd fi gyd. Last lap. Last lap, let's go! Massive cock-up na'n cychwyn. Solid 6th position on the cards. Bring her home. We'll go with third. That's a team. Woo! Oh my god, o'n i'n number 2 rated yn y ras yna. So, Nice run. Solid work. number 2 na ydi basically be mae'r iRacing yn reitio chdi fel. So, yn llgada iRacing, fi oedd y second fastest driver yn y ras yma. 6th though. Cymru 6th. So, a hefyd, cos hwn yn sim, ti'n gorau mynd efo nôl i'r pits. Neu ti'n colli. Dych chi'n fawr o'r badan? Ooh, fucking hell. Fucking hell. Slow down. Pit box in 10, 35. 5, 3, 2. Okay, the race is over. Bring it on in. 1. Whoa! Move it, move it. Na fo?
So. Diolch yn fawr o beth. It's good to be back on the racetrack. It's been too long. Hey, let's do it in here. Let's have a look. Let's have a look. So beth sy'n cool wedyn, de? Ti'n cael hwnna fel de? Bang! Ie, cos dwi heb di rasio, dwi'n colli iRacing. So fe allan iRace arall o hwnna. Ond, strength of field. Ie, strength of field ni reit i sel. So, o'n i'n split 8 o fyna. Just neud sense, really. So, yeah. Gwell na Mario Shot. Ond, fe bydd pwy'n o'n i cwffio. So, dwi angen y 101s, fe. So, beth dwi'n gobeithio bydd yn stream nesa fi yn iRacing fydd fyddai efo thing ar y sgrin yn deitha fi bydd i positions ar y pryd. So, yeah. Dwi'n gorffan y stream efo yma, a little test. Cyn i fi fynd, a oedd pob dim yn oce? As in, dwi'n siarad am y dreifio wan. Be sy'n hendi fan dewn, os dy rhywun wedi effio fi fyny de, allai ffail y protest fanna de, a mae'na boi go iawn, job boi ma ia, neu job y pobl ma ia, lle na merched fi cofio, ydy, to maws fi yma, ydy gwylio protest, so ti'n gyrru replay chdi fewn iddyn nhw, a nhw'n dweud, o ia, y boi na ffwcio chdi drosodd, a maen nhw'n cael penalties, sy'n reit cool. So, ia, dwi'n gobeithio fydden ni fwy o streamio fel hyn. Dwi am tweakio'r setup. Pobl go iawn, ie, gotcha. So, y fam o fan. Oce, allai mynd i file protest, de. T'fa? Ie, obviously, dim ond, so. Ie. Dwi erioed wedi. General o thumb ydi, dwi yn cwffio yn y rookie a D-class. Mae accident yn digwydd, ond pwy ti ddechrau mynd i'r higher class, so for instance o fama fan, a sa'i fama ag i'r A-classes ma. Hein ydi the Max Verstappens di, felly. Mae yna lot dem hein yn fucking tryhard, e. Ond yn y gwyliodan o fama fe fi. So, be naid, cyn i fi fynd, naid ddangos i chdi faint o pres dwi wedi gwario yn fama. So, dwi'n rili'n really gwybod os eisiau dangos hyn. Iawn. Nath y car yma, gesio faint just y car yma costio. Nath y car yma costio, ti'n meddwl, haws fi dangos y siop gyntaf di? Haws fi dangos y siop. Dangos y siop. Na fo, oce, so mae hynna'n... So, pris un car yn y gem ma, for instance fan, wan dwi isio Audi R18, dwi'n meddwl na dwi'n fawr Porsche na fan oed, oce, so dwi'n dweud na de. Just i cael y car yna yn 1195, oce? Mae bob... Dwi'n meddwl sy'n sylwi, mae bob un hyn yn 1195, oce? Cym hynna'n dy ben, cofio hynna iawn, da wedi tracks. Chawin nhw faint yn $14.95, $15 track? Sa'ch chi'n dweud? Take it from me, mae ceir fi'n costio lot mwy. Parc y beth, ti'n iRacing o gwbl Captain Multimeter? Ta ceir go iawn ti siarad am? Oce, so, hyn ydy content fi. So, na dweud beth dwi wedi prynu a beth dwi wedi cael am ddim. Isi prynu hwnna, isi prynu hwnna, isi prynu hwnna,
Gys i hwnna am ddim. Prynu hwnna, prynu hwnna, prynu hwnna, prynu hwnna. Cael hwnna am ddim, cael hwnna am ddim. Prynu hwnna, prynu hwnna. Prynu hwnna, prynu hwnna. Cael hwnna am ddim, cael hwnna am ddim. Prynu hwnna, prynu hwnna. Cael hwnna am ddim, cael hwnna am ddim. Prynu hwnna am ddim, prynu, prynu. Prynu, prynu, am ddim, prynu. Am ddim, prynu, am ddim, prynu. Sbio car yma ddo. Sbio car yma, sbio cool di car. Na, ddim yma, dwi eisiau dangos o. Dwi eisiau dangos y car. Pan ddim gwybod dangos y car? Paint car. Please dangos o, please dangos o. No! Dwi down di goffan. Am ddim, prynu, prynu am ddim, prynu. Am ddim, prynu am ddim. Prynu. So, sut dwi'n gallu gweld hwnnw well? Car model. Hwn di'r gyfres dwi'n joio mwyaf. So... Yorkshire Tea. Ydy sponsor fi. Dobra Dan, ti'n gwybod dwi'n single. Sut allai cael ateb y cwestiwn yma fi ar iawn? Sut allai cael top 6 mewn Formula V iRacing yn nos Sadwrn fel nes i? Efo solid drive os dwi'n deitio. Os dwi'n deitio women, ti'n meddwl allai cael top 6 mewn Formula V rookie class yn iRacing? Dwi'n meddwl ti'n teimlo reit foolish yn gofyn y cwestiwn yma yn Dwi'n meddwl. Ydy'r argraff dwi'n cael. Ond ti'n meddwl cool ddo? Ti'n meddwl? Yorkshire Tea? Yes, mae hwnna. Yes. Creu Formula V, yes. Fydd yna neud mwy o rhasys iRacing. Dwi'n gwybod pwy dwi'n watcho ddo. Mae gennym fi priorities am yn ei le. Nes i ni gymaint o sbonach efo caradwytha fi, mae'n byw yn Canada wan. So, tax ma, oce. Ein yn $15 a pop, iawn. Prynu. Am ddim. Prynu. Prynu am ddim. Am ddim, prynu. Am ddim. Prynu. Prynu am ddim. Am ddim. Prynu. Am ddim, prynu. Am ddim. Prynu am ddim. Prynu am ddim. Am ddim. A... T'o be? Na di, ond mae set o corsa.
Mae yna rhywun yn mod ar y set o corsa sydd efo trac môn. So, dwi'n ffansi setio fyny y set o corsa un diwrnod a just fatha cael car really crap a bangio fe rhwng trac môn. Na di'r plan. Cos be o'n i'n meddwl wneud oedd ffindio times o track online o'r ola, ceir go iawn. A tra beatio fo ar y gêm. So, be ysgrifennu fi rôl i brynu? Wishlist fi dyn, wishlist fi. Ti'n neud track môn yn live? Dwi'n neud track môn i tamal. As in gwylio lle, dwi'n rhoi di rasio. Dwi wedi derbyn, dwi'n 32. I ain't gonna get into racing. A tha tractor, chdi'n neud Captain Multimeter. O, sbyn. Iawn, dwi'n neud un run arall o'r Nordschleifer. A dwi am effio o ma wedyn. So, lle dwi eisiau mynd? Go Racing. Test drive. So... Na i cael car cool fel... Be gai dwa? Be gai? So be? Lotus 79 de. Cos mae o'n beast o gar de. Round y Nordschleifer. Na'n neud hwn wedyn... O, siarad... Mae gennym fi sweet spot am... Dwi'n licio ceir crap. Dwi'n dweud mewn ffordd really patronising, ond dwi'n legit yn. Dwi'n... Mae gennym fi soft spot am fatha... Cos dwi'n meddwl, cos dwi'n licio ralio. Mae tra streamio Dirt Tour hwn yn fucking awful o profiad, so... Dwi'n really da yn Dirt Tour. Pa car ych chi'n dreifio yn real life? Os allai gael y car na'n set o corsa, allan ei trio neud o. Ond mod ydi am yna rwy'n di neud track mon. So reit cool i ddweud gwir. Yna reit bit dodge yn efo. Ond... Ideal? Na, dwi'n all about the... Dwi'n meddwl yn ei le mae gen bob car fatha... Hefyd, pan sy'n chwerthin, dwi'n wedi gwneud tracdyn trac môn o dda. Dwi'n licio rhyw dro. Dwi'n wastad yn tra meddwl pas fod y brawd fi neu car i fyny. Ni'n cael... Na, dwi'n joio. Fiat X1 ddo. Na, it's cool. It's cool am fatha, pan ti'n cael car, ti ddim yn fatha, dim poeni amdan, ti'n ôl. Dwi'n sa'ch chi wedi prynu Porsche really drud. Alli ddim dreifio hwnna ar y limit ydw i. Atli is efo fatha bangar, ti'n gallu just mynd flat out oed. Dwi'n joio Vauxhall Novas yli. Hwnna di fatha... Dwi'n dreifio cael Vauxhall Nova. Mid-engined. Efo size y car na, di bob dim ddim yn mid-engined yn y car na. Ond, na. Dwi'n, Nath y ddau frawd prynu track day experience fi'n track mod. Nes i ddim mynd am rhywswm, dwi'n mwyn cofio pam. Ond, na. Cool ddo. Swn i'n licio neud track days mewn chydig de. Mae o'n, ond am tan hynny,
stuck yn ty efo Simrig. Reit, cool. Oedd yr ras dwytha ddim yn chatty iawn, ond ti'n cael lot o chat o pobl, de. Mae'n o'n... Dwi'n meddwl, mae pobl yn cymryd iRacing fatha midlife crisis i pobl sy'n methu fforddio Porsche, BMWs, ti yn cael... Ein gyda lai, mae'n llawn pobl mid-30s i mid-40s yn rasio. Hynny ydi iRacing. Ond, stock iRacing yn hwn. So dwi'n gwybod os gyda chdi... Cael eich di'n king. Ie, mae o'n... Ty be, ar y cyfan, de, mae nhw'n pobl really nice. Tan dyn nhw ddim. Ond, na, mae nhw'n really nice. Wedig y lefel dwi'n drifio, which is that bottom of the barrel stuff. Mae o'n just yn... Just pobl tha fi, ie. Ddyfio grasio efo ceir. A mae'n just yn... Os long as mae'n cymryd y piss, mae nhw'n pobl amser i chdi, de. O, anna mi. Iawn. Dwi'n mynd un lap o hwn, a dyn... Mwysio chdi. Oh my god, oh my god. Un go arall. Ond ia, dwi'n meddwl wholesome di'r term, ia? Mae o'n very, very wholesome yn y lle iawn. Fatha, os ti'n effio rhywun fyny, just dida sorry, a ti'n iawn, ia? All is forgiven. Ti am cael knobs, fatha ti'n cael knobs yn unrhyw beth, ond... Wel... Yn mwys chi'n cwrdd yn y ras dwytha, dwi'n holi. Tit, allan cach. Mae'n llai toxic na Mario Kart, de, that's for sure, de. Iawn, oce. O, swe, na fo fi yn y mirror hwnna. Iawn, un lap o hwn. A call it a night. O, eto? Your rear wing is going. Ah, for fuck's sakes! Iawn, un go arall. Un go arall. Un arall. Hwn ydy un o hobbies gorau fi. Just dewis random car a neud y track yma. Hwn yn track reit hir. Iawn, a just cymryd i pwyll fan. Oh, I don't hit up
Dim guts gyda fi heddiw. Law. Oh my god. Ddim yn cynnu. Bit gweitha fi ar trac. Oce, dwi'n mynd off yna. Na fo. Dwi wedi neud o'n iawn fan. You knocked your wheels out of alignment. Taw. Sfeina fi fynd o'na. Anyway, iawn, diolch yn fawr iawn. Diolch i pobl yn y chat am helpu fi fo cael hwn. Ie. Fydda i... Oh my god, isht, ti'n uchel. Ie, oedd o'n good test. So fydda i'n ei lot mwy o iRacing a Euro Truck Simulator, basically. That's the plan. Ond, ie, os allai i ffeindio sut i'n stopio'r stream o wan. Mae'n ffordd really peth na, dwi am stopio'r stream. So, ie, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr am gael o hybio, a wel eich eto. Goodbye.